Футболон клуб «Спартак» Дзӕуджыхъӕуы спортсментӕ фембӕлдысты футболуарзджытимӕ. Ӕмбырды уыди командӕйы сӕйраг тренер Гӕззаты Юрий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр ахӕм фембӕлдтытӕ афӕдз дыууӕ хатты уыдысты. Ныр футбол чи уарзы, уыдон ӕрӕмбырд сты хъазты ног сезоны райдиан, цӕмӕй сӕ командӕйы архайджытимӕ аныхас кӕной. Фӕлӕ йӕ куыд уынут, афтӕ ахӕм ӕмбырд цымыдисаг бирӕтӕм нӕ фӕкаст. Спортсменты фарсмӕ не рбалӕууыдысты. Гӕззаты Юрий куыд загъта, афтӕмӕй сын ахӕм уавӕр амоны сӕ рӕдыдтытыл разӕнгарддӕрӕй куыд кусын хъӕуы, уый, цӕмӕй спортуарзджытӕ уыной футболистты хорз хъазт ӕмӕ та ногӕй тырной сӕ уарзон футболисттимӕ фембӕлынмӕ. Командӕйы архайджыты хъӕуы сӕхиуыл афтӕ бакусын, цӕмӕй сӕм адӕм фӕстӕмӕ се ргом раздӕхой. Ахӕм фембӕлдтытӕ саразынц ног сезоны райдиан ӕмӕ йӕ кӕрон. Йӕ райдианы ӕрныхас кӕнӕм, цавӕр нысӕнттӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ нӕм ис, ууыл. Сезоны кӕрон та уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ раздӕры хуызӕн уыдзысты арӕх, ӕмӕ нын цы бантыст нӕ командӕйӕн, уый тыххӕй иууылдӕр иумӕ дзурдзыстӕм.